Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уыд тымбыл стъолы ӕмбырд. Фембӕлды архайджытӕ ӕрныхас кодтой Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл. Архайджыты хсӕн ӕхсӕнадон мониторингы хӕдбар эксперт Антон Лукаш, политикон партиты минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Будут обсуждены вопросы фейков, технологий лжи, которые могут применяться на выборах недобросовестными игроками, скажем так. Будут освещены вопросы иностранного вмешательства, причем не на уровне теории заговора, а на уровне фактов, фактологии. Вот, потому что все эти вопросы проанализированы, в том числе независимым общественным мониторингом на федеральном уровне, коллегами, экспертами, международниками. И сейчас появилась фактическая составляющая, о которой можно говорить, прослеживая не только сами технологии, но и то, как они развиваются, то, как они применяются. А для чего? Для того, чтобы защитить людей, избирателей от фейков. Очень важно иметь наступательную, четкую позицию, связанную с тем, чтобы предстоящие выборы не были запачканы разного рода инсинуациями. А они уже, к сожалению, есть, и истоки их идут от наших партнеров из-за рубежа. Именно поэтому одна из важнейших тем сегодняшнего круглого стола, причем здесь самое главное, это не оправдываться, потому что что-то в интернет выбросили, некий фейк, и начинаются оправдания. Да это не так, это не то. Надо уметь распознавать и демонстрировать именно такую активную наступательную позицию по их предотвращению.